بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada kali ini, iaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Di mana sunnah-sunnah ini merupakan ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi sunnah-sunnah ini sudah banyak ditinggalkan, bahkan dilupakan oleh kaum muslimin. Untuk itu kita mempelajarinya lagi supaya sunnah-sunnah tersebut dapat diamalkan dan dihidupkan kembali di kalangan kita. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita pergi kepada muka surat 228. Masih lagi berkaitan dengan perubatan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu pada kali ini kita akan mempelajari tentang menjaga diri dengan kurma ajwa dari puncak Madinah. Muka surat 228. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Sebagaimana yang sudah kita dengarkan, sudah kita pelajari bersama, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam amat menuntut kita supaya berubat, ya, supaya berubat daripada penyakit. Di antara ubat yang dianjurkan yaitu adalah berubat dengan talbinah, ya, berubat dengan talbinah, kemudian berubat dengan madu, berubat lagi dengan bekam, dan kemudian yang keempat sekarang ni yaitu berubat dengan kurma ajwa, ataupun menjaga diri dengan kurma ajwa. Maksud menjaga diri ni, kita menjaga kesihatan kita dengan memakan kurma ajwa. Kurma ajwa ni dia kurma yang berasal daripada Madinah, ataupun ia boleh disebut dengan kurma Madinah, ya, kurma Madinah. Ini disebut kurma ajwa, ya. Nah, jadi dianjurkan bagi kita untuk memakan kurma ajwa, kurma yang berasal daripada Madinah. Dalil dia adalah daripada Sa'ad bin Abu Waqqas. Dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, dia menuturkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu dzalikal yawm summun wala sihrun." Masyaallah. Ini keutamaan dia. Keutamaan dia apa ni? Barang siapa yang memakan 7 butir kurma. Yang memakan kurma ni. Kurma ajwa. Barang siapa yang memakan 7 butir kurma ajwa. Yaitu kurma yang berasal daripada Madinah. Ya. Pada pagi hari, di waktu pagi dia makan 7 kurma ajwa. Apa keutamaan dia? Maka tidak ada racun ataupun sihir yang dapat membahayakannya pada hari itu. InsyaAllah tabaraka rahman. Ini merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, hadis yang ke-5769, dan hadis Muslim nomor 2047.
Kalau yang berkata itu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hadis itu adalah kualitinya sahih, maka tidak diragukan lagi bahwa itu merupakan wahyu daripada Allah Azza wa Jal. Kalau merupakan wahyu, berarti ianya adalah benar. Jadi memakan 7 butir kurma ajwa setiap pagi, maka di waktu itu Allah Subhanahu wa taala tidak akan Allah akan menjaga dia. Allah akan menjaga dia, orang tersebut tidak akan kemasukan racun. Nah, kalau ada yang berusaha untuk meracuni dia, mungkin Allah akan menggagalkan dia lah. Ataupun ada yang ingin berbuat zalim kepada dia, yaitu dengan cara menyihir, maka di waktu itu, karena dia telah memakan kurma ajwa sebanyak 7 butir, maka Allah selamatkan dia daripada sihir tersebut. Jadi ini keutamaan ataupun faidah, manfaat memakan kurma ajwa. Nah, kalau antum pergi ziarah haji ataupun umrah ke Madinah, antum boleh beli di sana kurma ajwa. Tapi ada yang mengatakan kurma Nabi. Sebenarnya ini bukan kurma Nabi. Ini kurma Madinah. Sebut kurma Madinah ataupun kurma ajwa. Karena kurma tersebut berasal daripada Madinah. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mendoakan atas keberkahan kurma tersebut. Banyak keutamaan nih. Di antaranya salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Majah, nomor hadis yang ke-3453, dan Imam Ahmad ya dalam Al-Musnad juzuk yang ketiga hadis yang ke-48, dan juga Imam At-Tirmidzi dalam sunannya hadis yang ke-2066. Apa dia keutamaan kurma ajwa nih? Tengok nih ha. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hadis ini adalah hadis sahih, al-ajwatu minal jannah wa hiya shifaa'un minas summi. Maksudnya kurma ajwa itu berasal daripada surga. Insyaallah. Tabarakar Rahman. Jadi kurma ajwa ni, kurma yang berada di Madinah ni, dia berasal daripada surga. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang langsung mengatakannya. Al-ajwatu minal jannah. Berarti dia salah satu buah yang berasal daripada surga. Wa hiya shifaa'un minas sum. Dan ia adalah obat ataupun penawar kepada racun. Masyaallah. La haula wala quwwata illa billah. Jadi kurma ini dapat mencegah ataupun melindungi diri seseorang daripada racun. Bahkan tadi sebagaimana yang sudah disebutkan pada hadis yang pertama, dapat mencegah daripada racun dan sihir. Jadi bukan kita hanya membaca doa-doa ataupun ta'awudz ataupun ruqyah dan sebagainya, tetapi kurma ajwa ni dia juga mempunyai peranan dengan izin Allah Subhanahu wa taala untuk membentengi, melindungi seseorang yang memakan kurma ajwa. Imam Ibn Al-Qayyim memberikan komentar terhadap hadis tersebut. Yang dimaksud dalam hadis tadi itu al-ajwatu minal jannah wa hiya shifaa'un minas sum. Komentar Ibn Al-Qayyim, yang dimaksud dengan kurma ajwa di sini adalah kurma ajwah Madinah. Kurma ajwah Madinah itu kurma yang ditanam di Madinah tuh. Yakni salah satu jenis kurma di kota itu, salah satu jenis kurma di Madinah. Dikenali sebagai kurma Hijaz yang terbaik dari seluruh jenisnya. Bentuknya amat bagus, padat, agak keras dan kuat. Namun termasuk kurma yang paling lezat, paling harum dan paling empuk, paling lembut. Ini kata Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Inilah, boleh dicatat ya, boleh diingat nih. Ini adalah ilmu kurma ajwa. Dalam riwayat lain, kita sambungnya, buka surat 228, man akala sab'a tamaratin mimma baina labatayha hina yusbih lam yadurruhu summun hatta yumsiya. Yang bermaksud, siapa sahaja yang memakan 7 buah kurma ajwa yang ada di antara 2 bebatuan hitamnya, yaitu Madinah. Maksudnya, siapa yang memakan 7 buah kurma ajwa ya, yang tumbuh di Madinah,
pada pagi hari, dia makan pada pagi hari, maka hari itu akan selamat daripada racun dan sihir sampai waktu petang. Allah akan jaga dia. Ini keistimewaan khusus kurma ajwa, kurma Madinah. Dari Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fi ajwatil 'aliyati shifaan atau innaha tiryaqun awal al-bukra." Bermaksud, sesungguhnya dalam kurma ajwa yang berasal daripada aliyah. Di mana aliyah ni? Yaitu daerah yang langsung berdekatan dengan Najd. Terkandung obat yang menyembuhkan atau penolak racun dari mulai awal pagi. InsyaAllah. Ini disebutkan terkandung obat syifaun. Jadi pada kurma tersebut memang ada syifa sebagai penyembuh daripada penyakit. Terutamanya racun. Ya, terutamanya racun. Antum boleh try ya. Siapa tahu dengan baca bismillah dan ingin mengamalkan sunnah, menghidupkan sunnah, Allah Subhanahu wa taala akan menyembuhkan biiznillah taala. Ya. Jadi itu menjaga diri, membentengi diri dengan kurma ajwa dari puncak Madinah. Jadi ini dengan kurma ajwa. Ini adalah salah satu obat yang direkomendasikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dalam hadis itu kata baginda Nabi, la yadurruhu dzalikal yaum. Seakan-akan baginda ni terus merekomendasikan, menganjurkan kepada kita supaya sentiasa kita itu mengamalkan sunnah ni, makan 7 kurma ajwa. Tapi harga dia mahal kalau tak silap ya. Nah, kalau di sini macam ada tapi dia harga mahal. Harga dia mahal. Yang ada kurma yang biasa tu. Kemudiannya bagian yang kelima. Muka surat 229. Berubat dengan habbatus sauda, iaitu jintan hitam. Ini kita insyaAllah faham semua lah. Tentang keutamaan habbatus sauda. Ini bukan sesuatu ataupun benda asing lagi lah di telinga kita. Ini sering kita dengarkan daripada penceramah-ceramah di surau di masjid tentang kegunaan ataupun keutamaan habbatus sauda. Bahkan banyak di antara ikhwan-ikhwan kita, banyak daripada azatid, mereka meracik sendiri. Banyak yang meracik sendiri ubat dengan habbatus sauda. Jadi dianjurkan berubat dengan habbatus sauda. Ini merupakan salah satu perubatan klasik yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman pada saat ini obat ni habbatus sauda memang banyak digunakan juga. Cumanya dia ada sedikit lah, kadang dia dipertikaikan. Karena sebagian di antara para asatiza ataupun penceramah ada yang terlalu melampau dengan dengan penjelasan habbatus sauda ni. Jadi ada yang mengatakan bahawa semua penyakit, segala penyakit dapat diobati dengan habbatus sauda. Padahal tidak demikian. Ada sebahagian ataupun penyakit tertentu yang tak dapat diobati dengan habbatus sauda. Memang ada. Dan ini tidak dipungkiri. Tetapi tidak mengapa. Tidak mengapa kita ada kalanya boleh berusaha dengan dengan obat inilah, bagi mendapatkan kesembuhan daripada Allah Azza wa Jalla. Apa dalil dia tentang keutamaan berubat dengan habbatus sauda ni? Hadis dia daripada Abu Hurairah, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil habbatis sauda'i shifaan min kulli da'in illa sam." Sesungguhnya di dalam habbatus sauda terdapat ubat bagi segala penyakit. Memang di sini disebutkan inna fil habbati as-sauda'i shifaan min kulli da'in. Terdapat obat bagi segala penyakit. Kalau kita ikutkan hadis, memang dia, redaksi dia adalah kulli da'in. Setiap penyakit. Kecuali satu je yang disebutkan di sini. Apa dia? Illa sam. Kecuali penyakit asam. Apa penyakit asam? Penyakit mati. Kalau memang matilah, memang tak dapat diobatilah.
Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam Zadul Ma'ad. Ini ahli perubatan, Ibn Al-Qayyim mengatakan, Habbatus Sauda itu mempunyai manfaat yang luar biasa. Dan ungkapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, syifaan min kulli da'in, obat bagi segala penyakit, sama seperti firman Allah, tudammiru kulla syai'in bi amri rabbiha. Yang bermaksud yang hancurkan segala sesuatu dengan perintah Rabbnya. Jadi kata menurut satu pandangan ulama yang terkemuka, yaitu sarjana Islam yang bernama Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kata syifaan min kulli da'in ini, lafaz syifaan min kulli da'in ini dia sama seperti firman Allah, tudammiru kulla syai'in bi amri rabbiha. Sebab di sini antara syifaan min kulli da'in dengan ayat tudammiru kulla syai'in ini dia ada dua kata yang sama, yaitu perkataan kulla yang bermakna semua, segala jenis. Jadi seakan-akan hadis yang dikatakan tadi, daripada setiap penyakit itu dapat mengobati setiap penyakit, sama dengan ayat menghancurkan segala sesuatu. Ini kata Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ini satu pendapat. Boleh kita ikuti, boleh kita bersetuju, dan boleh kita tidak bersetuju. Yang penting menjaga keharmonian kita. Yakni segala sesuatu menerima kehancuran dan hal-hal yang serupa dengannya. Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala juga menyebutkan beberapa faedah dari habbatus sauda. Ini ada beberapa faedah ataupun manfaat daripada habbatus sauda. Apa kata Ibn Al-Qayyim? Shuniz. Ibn Al-Qayyim mengatakan shuniz. Shuniz ini dia adalah habbatus sauda. Shuniz sendiri bersifat panas. Memang panas ya. Shuniz ini memang panas. Dan ana pun pernah memakan obat ini, ya. Terasa hangat. Sendiri bersifat panas dan kering pada tingkatan ketiga. Shunuz ini boleh menghilangkan pembengkakan. Jadi shunuz, habbatus sauda ini, menurut Al-Allama Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, dapat menghilangkan pembengkakan. Jadi pada mana-mana tubuh yang ada bengkak boleh minum ataupun makan habbatus sauda. InsyaAllah pembengkakan itu akan hilang. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, dan menghilangkan penyebab kebotakan. Menghilangkan penyebab kebotakan. Kebotakan rambut. Ya. Jadi dengan memakan ataupun mengkonsumsi habbatus sauda ni, jadi insya-Allah dia tidak akan mengalami kebotakan. Ini tu yang kedua. Yang ketiga, mengobati kusta, penyakit kusta. Ya. Kemudian yang ketiga, menghilangkan demam yang disertai batuk berdahak. Masya-Allah tabaraka rahman. Jadi habbatus sauda tu manfaat yang keempat ialah menghilangkan demam, dapat menyembuhkan demam. Siapa yang demam, ya, dia merasa panas dingin, tak cepat sembuh, tak kunjung sembuh, maka dia boleh try menggunakan shuniz ataupun habbatus sauda, ya, yang disertai batuk berdahak. Jika seseorang yang sentiasa dia batuk, cobalah sekali-kali berobat dengan habbatus sauda. Kalau dia berulang-ulang kali jumpa doktor, pergi doktor ini, doktor itu, klinik, hospital dan sebagainya, tetapi dia tak kunjung sembuh, belum mendapatkan kesembuhan lagi, cobalah try makan habbatus sauda. Dan tentunya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa hanyalah Allah yang dapat menyembuhkan penyakit tersebut melalui habbatus sauda. Habbatus sauda ni dia hanya sebab macam kita minum pil ataupun makan obat lah. Jadi yang menyembuhkan asy-syafi huwa Allah. Yang menyembuhkan adalah Allah. Sedangkan yang kita minum, yang kita makan itu adalah asbab musabab. Hanya sebagai sebab saja. Dan sebab ini memang mesti kita cari. Okey. Maupun penyakit sejenisnya. Ia dapat juga digunakan untuk membuka sumbatan. Bagi darah yang tersumbat, boleh makan nanti.
mengkonsumsi habatus sauda ni? Menolak angin. Jadi kalau dia mengkonsumsi habatus sauda ni, angin tu dia akan keluar ataupun dia tidak akan masuk angin. Serta mengeringkan lambung yang basah dan lembab. Akan mengeringkan lambung yang basah dan lembab. Jika ditumbuk lalu dibuat adonan dengan campuran madu dan kemudian diminum setelah dicampur dengan air panas, ia menghancurkan batu ginjal dan batu di kandung kencing. Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Jadi kata Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, jika habatus sauda ni ditumbuk, dihancurkan, dibuat adonan lah. Dibuat adonan, dicampur dengan air sedikit, lalu dicampur dengan madu. Letakkan madu yang asli ni, bukan madu apa? Bukan madu palsu. Tapi madu asli ya. Kemudian dicampur dengan air panas. Dicampur juga dengan air panas. Setelah diletakkan madu, berikan air panas, tuangkan air panas sedikit. Jadi apa dia manfaatnya? Dapat menghancurkan batu ginjal dan batu di kandung kencing. Batu di kandung kencing ni maksudnya apa? Mungkin dia batu karang. Kadang seseorang itu dia tidak terasa sakit kalau nak buang air kan, nak buang air kencing, so dia ada batu karang. Mungkin itu yang dimaksud. Memperlancar air kencing. Kemudian haid dan ASI. ASI yang dimaksud ini adalah air susu ibu. Ya. Dia akan memperlancar tu. Jika diminum secara rutin setiap hari. Jika diminum habatus sauda ni yang dicampur dengan madu dan air panas tersebut diminum setiap hari. Bukan hanya satu kali, tetapi setiap hari. Rutinkan. Ini kata Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kalau kita amalkan sangat baguslah. Sangat bagus. Baik. Muka surat 230. Kalau dipanaskan dengan campuran cuka buah lalu dioleskan ke atas perut. Sekarang apabila dipanaskan dengan campuran cuka buah lalu digosokkan ya ataupun dioleskan ke atas perut, ia akan membunuh bakteri. Jika diadun dengan air tepung basah ataupun tepung yang sudah dimasak, ia boleh mengeluarkan cacing dengan lebih kuat. Masya-Allah, tabarakallah. Habatus sauda juga bersifat membersihkan, memotong, mengurai dan berkhasiat juga untuk menyembuhkan pilek, selesema. Ya, juga menyembuhkan selesema di musim dingin. Jika ditumbuk dan diletakkan di sebuah kain lalu terus dihirup, ia dapat menyembuhkan selesema. Nah, minyak habatus sauda amat berkhasiat mengobati sakit kepala dan menghilangkan ketombe, kotoran yang ada di dalam rambut. Masya-Allah. Itu boleh try lah. Nah, jika diminum kira-kira sesendok dengan campuran air, ia boleh menghilangkan sesak napas dan sejenisnya. Kalau habatus sauda itu diminum 1 sendok dan dicampur dengan air, ia dapat menghilangkan sesak napas dan sejenisnya. Jika dibalutkan ke kepala, ia mengatasi penyakit sakit kepala. Kalau habatus sauda tu dia dibalut di kepala. Maksudnya habatus sauda tu letak di dalam kain kemudian balutkan ke kepala. Maka kepala tersebut dia akan hilang insya-Allah taala. Boleh ditry ni lah. Tapi kalau tak kunjung sembuh, jangan salahkan habatus sauda. Mungkin saja Allah Subhanahu wa taala belum menghendaki lagi untuk sembuh. Jadi cari obat yang lain. Jangan dicaci. Jangan terus habatus sauda itu dicaci, ini apa, ini tak berguna dan sebagainya. Jangan. Bila diadun dengan air, ia juga berkhasiat menambah air susu ibu. Ia boleh juga digunakan untuk mengatasi penyakit influenza apabila dijadikan sebagai wurah. Apabila dimasak dengan cuka dan digunakan untuk berkumur-kumur. Nah, sekarang habatus sauda
dimasak dengan cuka. Dimasak dengan cuka dan digunakan untuk berkumur-kumur. Habbatus sauda dapat berguna untuk mengobati sakit gigi kerana kedinginan. Oh, habbatus sauda ni boleh dia digunakan untuk mengobati sakit gigi ya. Masya-Allah, tabarakallah rahman. Lagi, jika digunakan sebagai ghurah dalam bentuk bubuk, ia dapat berguna untuk mengeluarkan air mata yang diperlukan. Baik, di antaranya lagi. Ini kata Ibn Al-Qayyim semua ni. Jika digunakan sebagai pembalut dicampur dengan cuka, ia dapat mengobati jerawat dan kudis bernanah. La haula wala quwata illa billah. Digunakan sebagai pembalut dicampur dengan cuka. Jadi dia dicampur dengan cuka, lalu dia dibalutkan. Maka dia akan mengobati jerawat dan kudis bernanah. Jadi yang dibalut tu bagian yang terkena jerawat dan kudis bernanah. InsyaAllah dia akan sembuh. Ia juga mengobati pembengkakan kelenjar kronis dan tumor ataupun kanser. Ia juga berkhasiat untuk mengobati kelumpuhan urat-urat pada bagian wajah jika digunakan sebagai ghurah dalam bentuk minyak. Jika ia diminum kira-kira 1 gelas ataupun setengah gelas, ia berkhasiat mengobati rasa sakit akibat sengatan lebah ataupun tawan yang berbisa. Jadi apabila seseorang tu disengat oleh lebah ataupun tawan yang berbisa, apabila dia minum kira-kira 1 gelas ataupun setengah gelas, insya-Allah racun tersebut akan hilang, akan mengobati bekas sengatan lebah tersebut. Baik, apabila dibalurkan dan dicampurkan dengan minyak habbah al-khadra, habbatul khadra, lalu diteteskan di telinga 3 kali, ia boleh mengatasi hawa dingin, angin dan penyumbatan. Jika bubuk habbatus sauda digoreng tanpa minyak, lalu ditumbuk halus. Kalau digoreng tanpa minyak, jadi habbatus sauda tu digoreng tanpa minyak, lalu ditumbuk halus, kemudian dicampur dengan minyak zaitun dan diteteskan di lubang hidung 3 kali ataupun 4 kali. Habbatus sauda berkhasiat mengatasi selesema yang disertai bersin-bersin. Itu boleh ni lagi try lah nantilah. Anda nak bacakan dia. Kalau dibakar, kemudian direbus. Kalau dibakar ataupun direbus, kalau dibakar ataupun direbus dan dicampurkan dengan lilin yang dicairkan dengan minyak sausan ataupun minyak inai, kemudian dibalurkan pada luka di betis setelah terlebih dahulu dibersihkan dengan cuka, maka ia berkhasiat menyembuhkan luka tersebut. Masya Allah, begitu banyaknya faedah dia ya. Tapi kita banyak yang tak coba ni. Cuba kita sekali-kali try ya. Kalau kita mendapati salah satu penyakit yang sudah disebutkan tadi, lalu kita berusaha untuk meminum ataupun memakan habbatus sauda ni, mungkin insya-Allah kita akan mendapatkan kesembuhan. Jadi suatu waktu kita boleh try. Apabila ditumbuk dengan cuka lalu dibalutkan pada penyakit kusta ataupun panu hitam, bahkan penyakit kulit yang berat, habbatus sauda berkhasiat menyembuhkannya. Jika ditumbuk halus dan setiap hari dibalurkan pada luka bekas gigitan anjing gila 2 kali olesan sebelum menggunakan air, ia berkhasiat menyelamatkan seseorang daripada kematian. Masya-Allah. Jika digunakan sebagai guruh dalam bentuk minyak, ia berguna mengatasi influenza dan tetanus serta mengusir kuman-kumannya. Jika dibakar, asapnya dapat mengusir serangga. Sekarang ni, apabila habbatus sauda tu dia dibakar. Kalau dia dibakar, maka asap tersebut dapat menghalau serangga. Serangga apa saja. Boleh kita try. Jika zatnya dilelehkan dengan air,
lalu dioleskan di bahagian bawah lingkaran perut, kemudian dibubuhi dengan syuniz, maka ia menjadi semacam balsam yang berkhasiat sekali mengatasi wasir atau ambien. Khasiat-khasiat habatus sauda lainnya bahkan lebih banyak lagi daripada yang telah kami sebutkan itu sebagai anjuran. Sebaiknya habatus sauda dikonsumsi secara rutin 2 sendok setiap hari menurut sebahagian ahli medis. Setiap hari. Sorry ya. Sebaiknya habatus sauda dikonsumsi secara rutin 2 sendok setiap hari. Menurut sebagian ahli medis, terlalu banyak mengkonsumsinya dapat menyebabkan kematian. La haula wala quwwata illa billah. Jangan terlalu banyak ya. Walaupun dia banyak berkhasiat, ini takut melampau nanti. Takut terlampau banyak mengkonsumsi habatus sauda, boleh jadi ianya dapat menyebabkan kematian. Ini pun para ahli medis. Menurut para ahli dokter. Jadi sesekali lah. Jangan setiap hari. Kalau kita tengok dalam perkataan Ibnu Qayyim ni, dia kata sebaiknya habatus sauda dikonsumsi secara rutin, secara terus menerus 2 sendok setiap hari. 2 sendok setiap hari. Tapi inilah menurut sebagian ahli medis, terlalu banyak mengkonsumsi boleh menyebabkan kematian. Apa-apa saja kalau terlalu banyak, maka dia akan berdampak negatif lah. Orang saja kalau terlalu banyak makan, dia tak boleh berdiri, tak boleh bangun, macam itulah. Persamaan dia macam tu. Sama dengan habatus sauda. Kalau dia dimakan hari-hari, makan terus menerus, ya, satu hari makan 3 kali ataupun sampai 5 kali, mungkin dia akan menyebabkan kemudaratan juga. Jadi ambillah yang perlu-perlu saja. Kalau dia perlu, lagi berhajat dengan habatus sauda tu, silakan gunakan. Kalau dia tidak berhajat, tak perlu gunakan. Bagian seterusnya, muka surat 232, berubat dengan kam'ah. Apa ni pula kam'ah? Berubat dengan kam'ah. Kam'ah ni dia adalah cendawan. Sejenis cendawan. Dalam bahasa seberang itu adalah jamur. Alhamdulillah. Jadi berubat dengan kam'ah ni, dia memang direkomendasikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan beliau sebut dalam hadis yang dibawakan oleh Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail radhiyallahu anhu, dia pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Al-kam'atu minal manni wa ma'uha shifa'un lil'ain. Al-kam'atu yaitu tumbuhan kam'ah. Apa yang dimaksud tumbuhan kam'ah? Cendawan ataupun tumbuhan tak berdaun dan tak bertangkai yang tumbuh di bumi tanpa ditanam. Kita tahulah cendawan itu macam mana, bentuk dia macam mana, yang putih itu. Ya. Itu termasuk manna. Dan airnya adalah ubat untuk menyembuhkan penyakit mata. Masya Allah, tabaraka rahman. Jadi kam'ah ni, cendawan ni, airnya dapat menyembuhkan penyakit mata. Sesiapa yang mendapatkan sakit di bagian mata, seperti merah, ataupun dia tidak boleh lama-lama memandang ataupun melihat sesuatu karena dia sakit mata, maka sesekali dia boleh coba makan ataupun minum air cendawan. Sebagaimana disebutkan oleh Nabi, wa ma'uha shifa'un lil 'aini, dan air perasan cendawan itu dapat menyembuhkan penyakit mata. Baik, kita tengok. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari nomor hadis 5708 dan Imam Muslim nomor hadis 2049. Kita tengok, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni mengatakan ini berdasarkan wahyu. Ya, berdasarkan wahyu. Berarti apa yang dicakap ataupun disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah benar.
termasuk air cendawan dapat mengobati, menyembuhkan penyakit mata biiznillahi ta'ala. Maksud Nabi minal manni, apa makna manni di sini? Berasal dari manna. Manna adalah yang diturunkan kepada Musa dan kaumnya. Dan kaumnya Bani Israel sebagaimana disebutkan dalam riwayat Muslim nomor hadis 2049. Dan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anzalna 'alaihimul manna wassalwa, dan kami turunkan kepada mereka al-manna dan as-salwa. Ya. Adapun sabda Nabi ma'uha syifa'un lil 'aini. Jadi jelas cendawan itu merupakan sejenis tanaman al-manna yang airnya dapat mengobati penyakit mata. Ini diingat. Adapun sabda Nabi ma'uha syifa'un lil 'aini, airnya adalah obat untuk menyembuhkan penyakit mata. Ada ulama yang mengatakan sebagai berikut. Jadi apa yang dimaksud ma'uha syifa'un lil 'aini? Pendapat yang pertama, bahawa air daripada tumbuhan itu dicampur dengan obat-obat penyembuh mata lainnya. Ia tak dapat langsung digunakan tanpa campuran. Jadi cara menggunakan ni, ya, cara menggunakan air ataupun perasan cendawan ni, dia mesti dicampur dengan obat mata yang lain. Jadi satu pendapat ulama mengatakan bahwasanya cendawan ni dia tidak dengan sendirinya dapat digunakan ataupun menyembuhkan penyakit mata, tetapi dia mesti dicampur dengan obat-obat yang lain. Sehingga apabila dicampur dengan obat-obat yang lain, dia semakin berkesan. Itu maksud dia. Ini satu pendapat. Ya. Jadi air cendawan ni dicampur dengan obat mata yang lain. Yang kedua, boleh langsung digunakan setelah airnya direbus, baru kemudian dipercikkan ke mata. Ini pendapat yang kedua, bagaimana kita cara menggunakan air cendawan tersebut. Jadi cendawan tersebut kita terus boleh gunakan. Bagaimana caranya? Jadi cendawan tersebut direbus dulu. Ya. Jadi dimasak, dan airnya ini terus boleh digunakan untuk mengobati mata. Jadi titiskan air tersebut di atas mata kita. InsyaAllah ta'ala biiznillah kita akan mendapatkan kesembuhan. Ini dua cara. Jadi cara yang pertama tadi, air daripada cendawan tersebut, daripada tumbuhan ini, sama ada dimasak ke ataupun diperas ke. Ini untuk pendapat yang pertama. Ini mesti dicampurkan dengan obatan yang lain. Tentu obatan tersebut juga dapat menyembuhkan mata. Tetapi untuk kita, untuk pendapat yang kedua, dia terus boleh digunakan dengan cara dimasak dulu. Dimasak, direbus dengan air. Dan airnya itu terus kita teteskan ke mata kita. InsyaAllah kita akan mendapatkan kesembuhan. Okay. Bagian seterusnya, berobat daripada irqun nasa. Berubat daripada irqun nasa, encok. Tak tahu bahasa sini encok itu apa. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shifa'u irqin nasa al-yatu syatin a'rabiyatin tudhabu summa tujazza'u thalathata ajza' summa yushrabu 'ala ar-riqi fi kulli juz'un." Fi kulli yaumin juz'un. Yang bermaksud obat untuk penyakit irqun nasa. Irqun nasa ni dia adalah encok. Ya. Oh, goat ya. Kalau nak tengok dalam Google Translate ni, encok ni goat. Goat, yes, goat. Tengok ni. Obat untuk penyakit irqun nasa adalah bagian pinggul kambing Arab yang dilelehkan. Kemudian dibagi menjadi 3. Lalu diminum sehari 1 bahagian. Hadis ini adalah redaksi Ibn Majah rahimahullah ta'ala. Sementara itu redaksi Ahmad menyebutkan
ألية كبش عربي أسود ليس بالعظيم ولا بالصغير يجزأ 3 أجزاء فيذاب فيشرب كل يوم جزء. Bahagian pinggul kambing Arab yang berwarna hitam. Bahagian pinggul kambing Arab yang berwarna hitam. Tidak besar dan tidak kecil. Kemudian dibagi menjadi 3 bahagian. Lalu dilelehkan dan diminum sehari 1 bahagian. Irqun nasa. Hadis tersebut di atas juga diriwayatkan oleh Al-Hakim dan selainnya. Serta telah disahihkan oleh Al-Albani dalam kitabnya Sahihah. Dan oleh para pentahqiq kitab Musnad Imam Ahmad. Okey, bagian seterusnya masih lagi dalam bab berubat. Perubatan Islam. Ataupun perubatan Nabawi. Berubat dengan air ludah dan tanah. Sekarang ni kita sampai kepada berubat dengan air ludah dan tanah. Apa yang dimaksud dengan air ludah dan tanah ni? Mari kita tengok dulu hadis dia daripada Aisyah radhiyallahu anha. Dia berkata, "Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu lil marid." Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang yang sedang sakit. Wa fi lafdin fi ruqyati. Dan dalam redaksi yang lain ketika beliau meruqyah apa yang beliau cakap, apa yang beliau baca, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biizni rabbina. Pada suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang yang sakit, berkata ataupun membaca ayat ruqyah kepada orang yang sakit. Ayat dia ataupun bacaan dia, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biizni rabbina. Yang bermaksud dengan nama Allah, dengan tanah kami, dengan ludah sebagian kami, sembuh yang sakit di antara kami dengan izin Rabb kami. Redaksi Al-Bukhari di awal hadisnya menyebutkan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ishtaka al-insanu syai'an minhu أو كانت به قرحة أو جرح قال النبي صلى الله عليه وسلم بإصبعه هكذا ووضع سفيان أي ابن عيينة أحد الرواة سبابته بالأرض ثم رفعها بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا ليشفى به سقيمنا بإذن ربنا. Yang bermaksud jika ada orang yang mengeluhkan sakit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau orang yang mempunyai luka bernanah ataupun luka biasa. Jika adanya. Jadi ni, jika ada orang yang mengeluhkan dahulu, apabila ada orang yang mengeluhkan sakit kepada Rasulullah, sama ada sakit itu luka bernanah ataupun luka biasa, maka beliau berkata sambil meletakkan jari beliau seperti ini. Sambil meletakkan jari beliau seperti ini, kata Sufyan bin Uyainah, salah seorang perawinya, meletakkan jarinya di atas tanah. Jadi tanah tu, jadi jari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tanah. Jadi diletakkan seperti ini. Lalu mengangkatnya. Setelah jari itu diletakkan di atas tanah ataupun debu, baginda mengangkat jari tersebut. Lalu membaca bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa bihi saqimuna biizni rabbina. Dengan nama Allah, dengan tanah kami, air ludah sebagian kami, semoga dapat menyembuhkan orang yang sakit di antara kami dengan izin Rabb kami. An-Nawawi menyebutkan di dalam syarah Muslimnya, makna hadis tersebut iaitu beliau mengambil air ludahnya sendiri dengan jari, lalu diletakkan di atas tanah. Jadi yang pertama, berkaitan dengan hadis ini, kata Imam Nawawi, yang pertama kali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam buat adalah dia mengambil ludah dengan jari, dimasukkan ke dalam mulut, ataupun di atas lidah, kemudian ludah tersebut disentuhkan ke tangan. Jadi tangan tu diletakkan terus kepada atas lidah sehingga dia otomatik akan mendapatkan ludah. Setelah ludah itu didapati dengan jarinya, lalu diletakkan di atas tanah. Setelah jari-jari ini dia ada ludah, lalu diletakkan di atas tanah.
Kata Imam Nawawi. Ya. Sehingga ada debu ataupun tanah yang menampal. Tanah tersebut tuh dia melekat. Ada tanah lah yang melekat ke ludah tersebut. Sebab ludah tersebut adalah basah. Jadi otomatis debu ataupun tanah tersebut dia akan menempel. Kemudian mengusapkannya pada bahagian yang terluka ataupun sakit tadi. Dan bacaan doa tadi diucapkan ketika sedang mengusapkannya. Wallahu ta'ala alam. Jadi cara menggunakan air ludah dan tanah ni seperti mana yang disebutkan oleh Imam Nawawi ni. Kita masukkan jari kita ke dalam mulut, ambil ludah, kemudian setelah itu tampalkan di atas sini, di atas tanah. Kemudian bacakan doa ni. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyashfa bihi saqimuna biizni rabbina. Kemudian sentuhkan kepada bagian yang luka. Ataupun kepada bagian yang sakit. Ataupun kepada bahagian yang sakit. InsyaAllah ta'ala akan mendapatkan kesembuhan. Asalkan ni doa ni juga dibaca. Jangan hanya meletakkan ataupun menampalkan air ludah dengan debu, dengan tanah. Tapi ketika dia menampalkan ketika debu itu sudah menampal, melekat pada jari-jari tersebut, dia terus baca doa tersebut. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biizni rabbina. Terus dia letakkan di bagian yang sakit. Kita sakit kebas ataupun sakit apa, tangan, sakit betis ke, boleh digunakan dengan ni. Boleh kita menggunakan dengan air ludah dan tanah. Antum hafalkan dulu ni. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa bihi saqimuna biizni rabbina. Ibn Hajar menyebutkan, Al-Baydawi berkata, aku pernah membaca penelitian kedokteran yang menyebutkan bahawa air ludah berfungsi mematangkan dan menstabilkan percampuran luka dengan tanah. Sedangkan tanah berfungsi menjaga percampuran dan mencegah bahaya. Masya Allah. Di sini ada peringatan. Ada yang bertanya, adakah tanah yang dimaksud dalam doa Nabi itu khusus berlaku atas tanah Madinah saja? Jawabannya tidak. Jadi yang dimaksud turbatu ardina, debu tanah kami, yang dimaksud di sini bukan tanah yang berada di Madinah. Tetapi tanah ini adalah umum. Yang penting ia tanah. Bukan hanya khusus kepada tanah Madinah saja. Sebab baginda Nabi berkata, turbatu ardina, debu ataupun tanah kami. Tanah kami. Seperti mana yang sudah kita ketahui, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Jadi yang dimaksud turbatu ardina ini bukan tanah Madinah. Ini kata Imam An-Nawawi kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala berkata, jumhur ulama berkata, maksud daripada turbatu ardina, tanah kami, ialah semua tanah di muka bumi. Ada ulama yang beranggapan bahwasanya yang dimaksud adalah khusus tanah Madinah dikarenakan keberkahannya. Ya, memanglah kalau kita nak ikutkan pendapat jumhur ulama seperti mana yang dinukil oleh Imam Nawawi ini, bahawa mereka sepakat yang dimaksud turbatu ardina, tanah kami ini adalah semua tanah yang ada di muka bumi, bukan tanah khusus tanah Madinah, bukan. Tetapi sebagian pandangan, sebagian ulama ada yang mengatakan yang dimaksud turbatu ardina ini adalah tanah Madinah karena keberkahannya. Mengenai anggapan ulama yang menyebutkan tanah itu khusus tanah Madinah, Ibnu Hajar rahimahullahu berkomentar, anggapan tersebut perlu dikaji ulang. Dikaji lagi. Jadi seakan-akan Ibnu Hajar ni dia membantah yang mengatakan bahawa tanah yang dimaksud dalam doa tadi adalah tanah Madinah ini perlu dikaji ulang, kata Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Baik. Muka surah 236. Air ada air liur campur tanah itu untuk penyakit apa-apa Ustaz? Adakah untuk luka-luka masa perang
Okey. Nanti tanah tadi melekat pada tempat luka, tak ada masalah ke? Siapa yang pandai itu? Okey, naam, baik. Kalau kita nak ikutkan di sini ya. Nak ikutkan ini adalah sebenarnya metode ataupun kaedah perubatan kuno, perubatan dahulu lah, klasik lah. Jadi kalau kita nak ikutkan kepada apa yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok ni di sini disebutkan, kana idza ishtakal insanu syai'an minhu aw kanat bihi qarhatun aw jurhun. Ya. Jika ada seseorang yang mengeluhkan sakit kepada Rasulullah atau orang yang mempunyai luka bernanah ataupun luka biasa. Disebutkan hadisnya seperti itu. Berarti ini luka bernanah ataupun luka biasa. Beliau berkata sambil meletakkan jari beliau seperti ini. Tadi apa tu? Jari diletakkan di dalam mulut untuk mengambil ludah, lalu diletakkan di atas tanah sambil mengucapkan tadi, Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa bihi saqimuna bi'izni rabbina. Lalu air ludah yang dicampur dengan tanah itu selepas dibacakan doa, lalu disentuhkan kepada bagian yang sakit. Ya, disentuhkan saja. Adakah kalau sekarang ni bahaya ataupun tidak? Mungkin ada yang mengatakan kalau luka tu tak boleh terkena debu ataupun tanah, takut dia ada kuman apa, bakteria kan. Kalau nak jaga, nak ikutkan yang dikatakan oleh para doktor moden sekarang ni, boleh je. Kalau dia memang sudah ada pembuktian lah, kalau sudah ada pembuktian. Tapi apabila kita ingin mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita yakin dalam hati kita bahawa apa yang dikatakan oleh baginda itu adalah sesuatu yang sangat benar, maka kita lakukan. Biidznillahi ta'ala kita akan mendapatkan kesembuhan. Adakah dia berbahaya? Wallahu ta'ala. InsyaAllah tak bahaya pun. Boleh tengok lagi lah. Tanya kepada yang pakar dulu. Menurut alat moden itu macam mana? Kalau dia memang memudaratkan, jangan diikuti. Tapi setakat ni insyaAllah ini tidak memudaratkan. Asalkan jangan terlalu banyak. Diusahakan tanah yang dicampur dengan ludah itu bersih. Betul-betul bersih. Tidak ada kotoran. Kalau ada kotoran, campur dengan kotoran, dengan bakteri, itu lain cerita. Baik, kemudian yang terakhir sekali bagian perubatan ni. Perubatan ala Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan lalat. Perubatan dengan lalat. Maksud dia adalah jika kita ada makanan ataupun minuman, lalu minuman tersebut disinggahi lalat, apa yang harus kita lakukan? Adakah kita menenggelamkan ataupun memasukkan lalat tersebut ke dalam air tersebut, ataupun kita membuang minuman yang sudah dihinggapi oleh lalat tersebut? Jadi di sini ada beberapa hadis. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum falyawmishu kullahu thumma liyatrahu fa inna fi ahadi janahihi shifaan wa fil akhari da'an." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, ya, dalam kitab At-Tibb, ya. Masya-Allah tabaraka rahman. Hadis ini sahih, ya. Yang bermaksud, jika seekor lalat jatuh di dalam bekas ataupun bejana salah seorang di antara kamu, jadi misalnya kita ada satu bekas yang berisi makanan ataupun minuman, lalu makanan tersebut ada lalat ataupun terjatuhi lalat, maka kata baginda Nabi, tenggelamkanlah lalat itu semua. Jadi lalat tersebut disuruh tenggelamkan ke dalam bekas ataupun bejana yang berisi makanan itu.
kemudian buanglah. Nah, setelah lalat itu ditenggelamkan ke dalam bekas tersebut, lalat itu diambil lalu dibuang. Nah, ini jangan dimakan dengan lalat. Jangan terus dimakan ataupun diminum dengan lalatnya sekali. Ini tak boleh. Kenapa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata demikian? Tenggelamkanlah lalat itu semuanya, kemudian buanglah, karena pada salah satu sayapnya terdapat penyakit dan pada sayap lainnya terdapat obatnya. Jadi dua sayap lalat tersebut, sayap ya, satu sayap dia mengandungi penyakit, satu sayap dia mengandungi obat penawar. Jadi apabila satu bekas ataupun bejana itu dihinggapi oleh lalat, maka otomatis dia akan meletakkan penyakit, akan menyimpan penyakit di dalamnya. Kalau dia hanya hinggap. Tetapi apabila ditenggelamkan semua ke dalamnya, maka penyakit yang sudah diletakkan oleh lalat tadi dapat disembuhkan dengan dengan obat yang berada di bagian sayapnya, sayap yang lain. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia menuturkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fi ahadi janahi ad-dubab summun wa fil akhari shifa'un, fa idza waqa'a fi at-ta'ami famquluhu fihi, fa innahu yuqaddimu as-summa wa yu'akhiru ash-shifa'." Yang bermaksud, pada salah satu sayap lalat ada racun. Ini sedangkan pada sayap lainnya ada obat penawarnya. Karena itu, jika seekor lalat jatuh ke dalam makanan, benamkanlah, tenggelamkanlah dia ke dalam makanan itu, karena lalat itu mendahulukan racun dan mengakhirkan obatnya. Jadi pertama kali, first time lalat itu singgah di atas makanan, dia terus meletakkan racunnya. Jadi jangan lalat itu terus diusir. Kalau boleh. Kita tenggelamkan terus. Tapi mungkin kita tidak makan lah. Mungkin kita tidak akan makan kalau lalat itu kita tenggelamkan. Sebab kita merasa jijik mungkinlah. Tapi tidak mengapa, tidak ada hal. Ini tidak ada najis. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suruh membuang lalat tersebut. Lalu kita boleh minum, boleh makan. Jangan kita buang terus. Cuman sekarang ni dia ada kaedah ataupun beberapa aturan ya yang berkaitan dengan kesehatan. Jadi banyak orang yang berhati-hati apabila sudah ada makanan ataupun minuman yang disinggahi oleh lalat, dia terus buang. Ataupun ada telur lalat ke apa kan, macam tu. Menjaga-jaga. Tapi kalau kita nak ikutkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, salah satu ni, jadi barang siapa yang mengamalkan hadis ini, berarti dia telah menghidupkan sunnah. Maka hal ini mungkin kita jarang kita dapati jika seseorang itu pada makanannya ataupun minumannya ada lalat, lalu dia tenggelamkan ke dalamnya. Mungkin hampir tidak ada. Mengapa saya kata demikian? Kita saja melihat makanan yang sudah dihinggapi lalat, macam kita kurang berselera untuk makan kan. Macam jijik, takut kotor apa, takut lalat itu datang dari tandas, dari tempat ni, dari tempat kotor dan sebagainya. Tapi kalau kita, sekali lagi, kalau kita nak amalkan hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tenggelamkan. Itu pun kalau lalat tak lari. Kalau lari macam mana? Itulah. Kalau lari macam mana? Tadi sudah disebutkan. Pertama kali lalat itu hinggap, dia terus meletakkan racunnya. Makanya ni hati-hatilah. Kena jaga kebersihan. Usahakan makanan kita, minuman kita jauh daripada lalat. Jangan sampai lalat itu menghinggapi ya makanan ataupun minuman kita. Mesti dia akan meletakkan racun. Boleh menyebabkan kita sakit perut ataupun cirit biri dan sebagainya. Mungkin salah satu penyebabnya adalah dia. Lalat tu.
Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan setelah menjelaskan makna hadis tersebut. Dia kata, perubatan semacam ini tidak ditunjukkan oleh para doktor dan pakar kedokteran. Namun ia keluar daripada lentera kenabian ataupun wahyu. Bersamaan dengan itu, para doktor yang betul-betul tahu, paham dan setuju pun tunduk dengan metod perubatan seperti ini. Serta mengakui bahawa orang yang mengajarkannya adalah makhluk yang paling sempurna secara mutlak. Mereka juga mengakui metod ini diperkuat dengan wahyu ilahi di luar batas kemampuan manusia. InsyaAllah. Tabarakallah. Kalau semut itu lain. Semut dengan lalat lain. Kalau semut kalau semut wallahu taala alam. Kalau semut biasanya dia tak hinggap di makanan, dia hinggap di tubuh kita. Dia nak minum darah. Semut. Oh, sorry. Bukan nyamuk, ya semut. Kalau semut, semut dia tak ada masalah. Kalau semut, bukan nyamuk tadi. Sorry, bukan nyamuk, semut ya. Tak ada masalah. Kalau kita tak jijik, kita just buang tu semut. Jadi maksud di sini adalah lalat. Az-zubab. Zubab itu makna dia adalah lalat. Kalau semut, itu benda lain. Saya kira semua tak masuk di sini. Wallahu ta'ala kalau ada penjelasan lain. Ketahuilah, semoga Allah Ta'ala merahmatimu, bahawa para ahlul bid'ah dan pengikut hawa nafsu meragukan hadis di atas. Ada sebagian ahli bid'ah ini meragukan tentang hadis ini. Padahal hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Ya, mengenai dua sayap lalat, satu racun dan satu lagi obat penawarnya. Sikap ragu-ragu dan meragu-ragukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlangsung pada masa dahulu dan juga terjadi pada masa sekarang. Dari dahulu sampai sekarang memang ada yang tidak mempercayai tentang racun dan obat yang dikandung oleh sayap lalat. Ada yang tidak mempercayai, ada yang meragukan hadis ini. Padahal hadis ini adalah sumbernya daripada wahyu yang tidak ada keraguan dan kebatilan di dalamnya. Namun para ulama telah membantah dan mematahkan semua syubhat mereka itu. Jika sahaja tidak khawatir akan memperlebar bahasan buku ini, tentu saya akan menyebutkan perkataan-perkataan mereka tentang masalah lalat ini dari sunnah nabawiyah. Dalam hal ini saya hanya menyebutkan sumber-sumber perkataan mereka. Maka itu merujuklah kepada sumber-sumber itu dan berterima kasihlah kamu atas usaha keras para ulama. Doakanlah mereka dan ikutilah cara pemahaman mereka di dalam masalah lalat ini. Juga cara mereka mematahkan pendapat para ahlul bid'ah dan para pengikut hawa nafsu yang menyesatkan. Di antara ulama masa lalu yang telah berjuang dalam hal itu antara lain. Yang pertama, Imam Abu Ja'far At-Tahawi, wafat tahun 321 Hijriah. Dalam kitab Mushkilul Asarnya. Juzuk yang keempat, muka surat 283 sehingga 284. Yang kedua, Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi, wafat 388 Hijriah. Dalam A'lamul Hadis Syarhul Bukhari, juzuk yang ketiga, muka surat 2141 sehingga 2143. Dan Ma'alimus Sunannya Syarah Sunan Abi Dawud, muka surat juzuk yang keempat, muka surat 238 sehingga 239. Yang ketiga, Al-Allam Ahmad bin Muhammad Syakir, wafat ke 1377 Hijriah. Dalam tahqiq dan syarahnya atas Musnad Imam Ahmad. Kemudian yang keempat, Imam Al-Allamah Al-Albani, muhaddis masa kini. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wafat 1420 Hijriah. Dalam Al-Ma'ti'us Silsilah As-Sahihah. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Secara umum, macam-macam mahupun bentuk-bentuk perubatan nabawi sangatlah banyak jumlahnya. Perlu semangat dan kemahuan segenap kaum muslimin dan para ahli perubatan untuk mempelajarinya. Kerana memang sangat mudah digunakan dan dipakai oleh orang-orang untuk dijadikan sebagai bentuk ataupun metod perubatan. Hanya kepada Allah Azza wa Jalla kita memohon
agar dia meninggikan kalimatnya dan menolong agamanya. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu hadapan iaitu minggu hadapan ada ya. Selepas 2 minggu lagi, iaitu muka surat 239 bab yang ke-14. Sunnah seputar menyantap hidangan ni. Ini seputar makanan lah 14 ni. نعم هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. Kita tutup dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.